Egiptopi huatashca shina. Kay chusku semanata kallarishpaka, allimi kanka maypi pasaj semana sakirishkata yuyarishpa. Kay Génesis librota tukuchishpaka, José, paypak 11 wawkikuna, paypak yaya Jacob, shinallatik tukuy paykunapak warmikuna, wawakunapish Egiptomanmi rirkakuna. Yuyaypi charishun, tukuy kay hatun familia gentekunaka, yaya Abrahampak miray wawa wawakunami kan. Bibliapika paykunamantaka tawkashinami riman, Dios akllashka pueblo, hebreokuna, israelitakuna, shinallatak Israel llakta nishpa. Bibliapak katik libro, Éxodo pankakunata pasashpaka, rikuy tukunchikmi tawka watakuna pasashkata, kutin israelitakunaka shuk hatun llaktami tukushka karka. Egiptopika shuk mushuk faraonmi yaykushka karka, payka imata mana yacharkachu Josemanta, mancharkami achka poderta charishkamanta. Chaymantami hebreokunataka esclavokunata ruran, punllantami israelitakunataka sinchita yallitik trabajachik karka. Chashna kakpipish hebreo gentekunaka ashtawanmi mirarishpa katirka. Chaymantami faraón runaka shuk sinchi yuyarita rurarka, tukuy israelita jari wawakunata wañuchinata. Shinapi shuk mana manchak warmimi faraón mandashkataka mana kasurka. Chaymantami paypak wawataka shuk canastapi río Nilopi pakashpa churan. Faraonpak ushushimi kay wawa pakashka tiyakuktaka hapirka. Chaymantaka palacioman aparka, shinallatik wiñachirkami paypak kikin wawata shina. Kay wawami hatun tukukpika Yaya Dios ocupashka kan, tukuy historiata mushukyachinkapak shuktiyachinkapak. Paytami riksinchik Moisés nishpa. Kunanka asha shimikunallapi Éxodo libro tawka capituloskunata ashayachishun. Moiseska wiñarkami faraonpak wasipi. Shuk punllami Moiseska rikurka, shuk egipcio runa, hebreo runata makakushkata. Kutin chaymi hatunta phiñarishpa, chay egipcio runata wañuchirka. Chaymantaka thiyu allpapi pamparka. Chayta yachak chayakpimi, Moiseska mitikushpa rina tukurka. Chaymantami katik 40 watakunataka, pi mana riksishka, shitashka pampapi ovejakunata michishpa kawsarka. Chashna kakpipish, shuk punllami Yaya Dioska rikurin, shuk zarza yura ropakunpi. Chaymantami kayarka, paypak Israel pueblota, Egipto llaktapi watashka shinamanta kacharichichun llukshichichun. Shinallatik paykunataka, shuk chikanchishka llaktaman pushachun. Ama kunkarishun, kay allpaka, Yaya Dios Abrahamman, shinallatik paypak wawa wawakunaman kusha nishka allpallatakmi. Bibliapika kay allpataka riksinmi, tierra prometida nishpa. Kunanka Israel llakta nishpami riksinchik. Moiseska mana yallitik krinchu, pay kikin chayta paktay tukushkata. Shinapish payka Yaya Diospi krinatami akllarka. Kunanka Egiptopika shuk mushuk faraonmi mandakun. Kutin paymi israelitakunata kacharinataka mana nirka. Diosmi kacharka 10 plagaskunata, faraonta shinallatik egipciokunata llakichinkapak. 9 plagaskuna jipami, Moiseska pakta nin faraontaka, tukuri plagaka, Egiptopi punta wacharishka, primogénitos nishkakunata wañuchina kashkata. Shinapish faraonka mana chaskirkachu, Diospaj pueblo llukshishpa richunka. Manarik tukuri plaga chayamukpika, Yaya Diosmi Israel gentekunataka mandarka, shuk sumak ovejitata wañuchichun chaypak washaka, kutin paypak asha yawartaka wasi punkukunapi churachun. Diosmi willarka chay tutaka, yawarwan churashka wasikunataka imata mana rurana kashkata. Chay wasikunapika, punta wacharishkakunata wañuymanta kishpichina wakichina kashkata. Uyashkankichari Jesucristomanta, ima mapata manachari ovejita nishpa rimashkata. Kay rikuchika shamunmi kay parlashkamanta. Jesusmi ima mapata manachari ovejita. Ñukanchikta wañuymanta kishpichinkapakmi, ñukanchikpak randi wañurka. Kutinllatik, kay parlashkawanka ñawpakunchikmi. Tukuri plaga jipaka, faraonka ari nirkami. Shinapish Yaya Diospaj pueblo, kunantajka ña kishpirinchikmi yuyakukpika, kaymi tukun. Éxodo 14, 5 manta 31 kama, puka mama kuchata pasashkamanta. Egipto llaktapi kawsakkunaka, paykunata hatun mandakmanka, Israelkunaka, ñami kay llaktamanta llukshishpa rinkuna nishpami willanakurkakuna. Chayta willakpika faraonpish, payta sirvikkunapish, shuktak yuyayta hapishpami, Israelkunata phiñashpa kashna ninakurkakuna. Imashinatik israelitakunaka, ñukanchikpakta rurakushkata sakishpa, llukshishpa richun sakinchikchu imami. Imashinatik chayta rurarkanchikchu imatagari ninakurkakunami. Chashna ninakushkawanmi hatun mandakka, makanakunaman rina paypak carretakunata, caballokunaman aysachichun mandashpaka, Huichiyashcahuan paipaj soldadokunata pushashpa rirka. macanacuna tucui carretacunatami Egipto llajtamantaca aparca. Chai carretacunata pushachunpish cada carretapimi shuj alli yachajta churarca. Chai tucuita apashca jahuapimi 600 ashtahuan alli carretacunata agllashpa aparca. Tucuita rurai tucuj cashcata ricuchishcahuan israelcuna llujshishca cajpipish, Mandaj Diosllatajmi Egipto llajtata jatun mandaj faraontaca llaquichingapaj rumi shunguta rurashpa israelcunata catina yuyaita curca. Chaimantami Egipto llajta tucui soldadocunandij, faraonpaj tucui carretacunandij, caballocunapi tiyarij soldadocunandij israelcunahuan macanacunaman llujshishpa catircacuna. Paicunataca cucha uripi caj Pi-hahirot pueblo cuchullapimi cati japircacuna. Chai puebloca Baal-zefón pueblo chimbapurapimi. Chaipimi israelcunaca carpa huasicunata shayachishpa tiyacurcacuna. Israelcunaca faraonca tucui paipaj runacunandij paicunapajman cuchuyacujta ricushpa yallitaj mancharishpami Mandaj Diostaca caparishpa mañarcacuna. Moisestaca cashnami nircacuna: Canca ñucanchijtaca Egipto llajtapica pambana jutcucuna mana tiyajpi shinamari cai shitashca pambapi huañuchun llujshichimurcangui. Ima nishpataj chashnaca rurangui? Imamantataj Egipto llajtamantaca llujshichimurcanguiari? Ñucanchijca Egiptollapitaj cashpami cantaca, ñucanchijtaca cai Egipto llajta runacunapajta rurashpa causachun saquilla. Mai shitashca pambapi huañugrinapaj randica paicunapajta rurashpa causanarajmi alli canga nircanchijmi. Chashna nicushca jahuamari llujshichimungui ninacurcacunami. Chashna nijpimi Moisesca cashna nirca: Ama manchaichijchu, ashtahuanpish Mandaj Diospi shunguta churaichijlla. Cancunataca quishpichingapajca paillataj imatapish rurangallami. Egipto llajtapi causajcunata cunan ricushpaca ña manataj cutinca ricunguichijchu. Cancunaca casijlla caichij, Mandaj Diosmari cancunamanta macanacunga nircami. Chashna nicujpimi Mandaj Diosca Moisestaca cashna nirca: Ima nishpataj ñucataca caparishpa mañacunguichigari? Ashtahuanpish israelitacunaca ñaupachun mandailla. Canca cancharicun caspitaca jatun cucha jahuata huichi chutashpa cucha yacuta ishquipi chaupi. Chai chaupitaca israelcunaca chaquishca allpata chimbashpa ringacunallami. Ñucaca Egipto llajta runacunataca rumi shunguta rurashpami cancunata ashtahuan catina yuyaita cugrini. Paicuna cancunata catijpimi faraontapish, paipaj tucui soldadocunatapish, carretacunatapish, caballocunatapish, soldadocunatapish ñuca rurasha nishcata rurashpa ñuca jatun cashcata ricuchisha. Ñuca chashna tucuita rurai tucuj cashcataca jatun mandajmanpish, carretacunapi, caballocunapi cajcunamanpish ricuchijpimi Egipto llajtapi causajcunaca ñucataca Mandaj Dios cashcata yachangacuna nircami. Chashna nicujllapitajmi Diospaj angelca israelcunata ñaupacushcamanta paicunapaj huasha ladoman tucushpa huashata catirca. Shinallataj paicunata ñaupacuj huichiman suni fuyupish paicunapaj huasha ladollamantajmi tucurca. Chashnami chai mirga fuyuca israelcunahuan Egipto llajta soldadocunahuan chaupipi tucurca. Chai fuyuca Egipto llajta runacunapajca amsa tutami carca. Ashtahuanpish israelitacunataca achijyachircami. Chashna rurajpimi Egipto llajta soldadocunaca tucui tutapish israelcunataca mana japi tucurcacuna. Moisesca jatun cucha jahuapimi paipaj maquita chutarca. Shinallataj Mandaj Diosca tucui tutami inti llujshin ladomantaca sinchi huairata cacharca. Chai huaira tucui tuta fucujpimi jatun cucha yacuca ishquipi chaupirirca. Chashnami Mandaj Diosca cucha yacu chaupitaca chaquishca allpata rurarca. Chaupi yacuca lluqui ladoman, chaupica alli ladomanmi jatun patacuna shina tucurca. Chai chaupi chaquishca allpatami israelcunaca chimbangapaj yaycurcacuna. Faraonpish, carretapi cajcunapish, caballopi tiyarishca cajcunapish israelcunata catishpami ña chaupi cuchapi carcacuna. Chai tuta manarij pacarijpimi Mandaj Diosca huichiman suni ninahuan fuyuhuan chaupimanta ricushpaca Egipto soldadocunataca jatunta manchachishpa muspachirca. Shinallataj caballocuna aisashca carreta ruedacunapish llujshircami. Chashna llaquinayaj tucushpami Egipto llajta soldadocunaca israelcunamanta anchushpa callpashunchij. Mandaj Diosmari paicunata mitsashpa ñucanchijhuan macanacui callarin ninacurcacunami. Ashtahuanpish Mandaj Diosca Moisestaca cashnami nirca: Jatun cucha jahuata cambaj maquita chutai, cutinllataj yacu tigrashpa Egipto soldadocunatapish, carretacunatapish, caballocunatapish millpuchun nircami. Shina nijpi Moisés paipaj maquita jatun cucha jahuata chutajpica, Egipto llajta soldadocuna tigrashpa callpagrishpaca yacupimi pambarircacuna. Achijyanapajca yacuca ñaupaman cashca shinallataj cucha saquirircallami. Chashnami Mandaj Diosca paicunataca cucha yacupi huashicuchirca. Yacuca ñaupaman cashca shinallataj tucushpami carretacunatapish, caballocunatapish, tucui soldadocunatapish, israelitacunata llaquichingapaj catishpa cucha chaupipi cajcunataca tucui chingachirca. Faraonpaj soldadocunaca shujllapish causajca mana saquirircacunachu. Ashtahuanpish israelitacunaca chaupica lluqui ladoman, chaupica alli ladoman jatun patacuna shina tucushpa tiyacun yacu chaupitami chaquishca allpata chimbashpa rircacuna. Chashnami chai punllaca Mandaj Diosca israelitacunataca Egipto llajta runacunapaj maquimanta quishpichirca. Paicunaca Egipto llajta runacunataca cucha yacu uripi huañushcacuna siricujtami ricurcacuna. Mandaj Dios chai Egipto llajta soldadocunata jatun mancharinata rurajta ricushpami israelcunaca Mandaj Diostaca mancharcacuna, cazurcacuna. Shinallataj Diospipish, paita sirvij Moisespipish shunguta churarcacunami. Dios cusha nishca tierra prometidaman puricuncuna. Cunanca achca allpatami purishcanchij, shinallataj may valij parlashcacunata. Tucuipaj huashaca israelitacunaca ricurcacunami Egiptomanta llujshichishcapica Dios imata rurashcata. Tucui caihuanca ñucanchijca yuyai tucunchijmi, caimanta huichimanca Israel puebloca ima tucujpipish Diospi crina cashcata. Chashna cajpipish shuyashca shina yachashca shinaca mana chaica pajtarcachu. Ñaupajman catijpica imacunapish mana alli canchu. Cunan yuringapaj tapui. Cambaj causaipica Diosca ima shinataj ricurishca sinchi punllacunamanta quiquinta quishpichingapajca?